Hola, soy Adrián Merín de Discovery Line y con Lloret de fondo quiero mandar toda la suerte del mundo a Carla Frigo, que presenta su candidatura, su canción de Bésame en el Benidorm Fest. La podréis ver este jueves a las 10:45. No olvidéis votarla porque es muy importante para que gane y pueda ir a Eurovisión. Lo podéis hacer por SMS o también lo podéis hacer de forma gratuita en RTV Play. No olvidéis votar para que Carla vaya a Eurovisión. ¡Suerte!